Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya di channel Obat Ayam. Apa kabar para subscriber? Mudah-mudahan Anda diberi kesehatan oleh Yang Maha Kuasa, ya. Dan yang belum punya kandang, mudah-mudahan segera hajatnya tercapai. Di hari ini ayam saya Pak berumur 15 hari. Untuk lebih detail beserta bobot, berat dan sebagainya, silakan datang ke channel Beternak Ayam Broiler. Itu juga channel saya Pak. Hari ini saya akan membahas masalah cekrek pada ayam broiler atau CRD, ayam yang bersin-bersin itu. Kita bahas dulu Pak penyebabnya Pak, sebelum kita bahas masalah pengobatan. CRD atau cekrek itu Pak, ayam yang bersin-bersin itu gangguan sistem pernapasan. Salah sebentar, cekrek itu bukan penyakit, itu gejala penyakit, gerbangnya penyakit. Kalau udah jadi penyakit barulah namanya CRD. Ya. Jadi Pak, itu disebabkan oleh yang pertama, sirkulasi udara yang tidak bagus. Bagaimana Bang cara memperbaikinya? Agak dibesarkan sedikit lubang ventilasi kandang Anda, atau Anda bisa buat kandang panggung kayak gini, ya. Kalau untuk yang close house, blowernya harus bagus. Yang kedua, dikarenakan amonia. Amonia berasal dari kotoran ayam, ya, atau sekam. Kalau untuk sekam Pak, cepat-cepat pelebaran disesuaikan dengan bobot ayam. Karena kalau terlalu bau nanti ada masuk amoniak itu ke dalam hidung ayam, itu bisa menyebabkan bersin-bersin. Kalau untuk kotoran di bawah, buat kandang Anda itu lebih tinggi supaya gasnya tidak sampai ke atas, ya. Kalau untuk kandang close house, tetap blowernya harus bagus. Itu yang disarankan oleh teman saya soal kandang close house. Nah Bang, gimana Bang triknya pada sekam? Satu, ketebalan sekam harus cukup, ya. Yang kedua, jangan sayang-sayang pelebaran. Oh, takut ayam dingin. Lebih baik ayam dingin Pak daripada ayam udah kena cekrek. Kalau sudah kena cekrek, daya tahan tubuh ayam menurun. Nah, masuklah bakteri Mycoplasma. Itulah terjadi CRD yang mengarah kepada snot, bengkak-bengkak kepala. Selanjutnya Pak, cekrek itu disebabkan oleh cuaca yang berganti-ganti terus. Karena kenapa? Mungkin ada debu dan sebagainya macam masuklah ke saluran pernapasan ayam dan terjadilah bersin-bersin. Tubuh ayam bereaksi, terjadilah masuk bibit penyakit. Itu trik-trik pencegahannya Pak. Kalau obatnya Pak, saya jelaskan saja mereknya Pak ya, nggak usah jelaskan antibiotiknya. Pertama, ada obatnya namanya trimezin. Yang kedua, ada yang namanya doxipet. Yang ketiga, ada yang namanya apa itu namanya? Apa yang warna pink itu, Dot? Trimisub, ya. Cara pemberiannya gimana? Jangan dikelang-kelang, Pak. Jangan dikelang-kelang, itu maksudnya hari ini kasih, besok enggak. Kasih 5 hari berturut-turut dengan jam yang sama dengan dosis sesuai dosis pakai pada kemasan. Ya, kalau belum sembuh istirahatkan sehari, setelah 5 hari ganti antibiotik lain. Ya, tapi dengan kandungan yang berbeda. Contoh trimisub dengan doxipet mungkin berbeda kandungannya. Jadi dikasih itu 5 hari berturut-turut lagi. Ya. Seperti ini contohnya. Merek A kandungannya Z, merek B kandungannya Z, nggak boleh. Harusnya berbeda antibiotiknya. Ya. Ada yang mengandung misalnya kandungannya Z, itu A, boleh diganti. Karena kenapa? Kalau dengan kandungan yang sama akan terjadi kekebalan pada tubuh ayam atau penyakit ayam. Ujung-ujungnya ayam Anda nggak sembuh-sembuh. Selanjutnya, isolasi ayam broiler Anda yang terkena cekrek. Ya, dipisah. Karena cekrek itu kalau sudah masuk CRD itu bisa menular Pak lewat air minum. Nah, tempat air minum ini dibersihkan setiap hari. Beri kaporit, tentunya memberi kaporit ini sebelum vaksin. Ya. Ada itu di video-video saya di channel Beternak Ayam Broiler, cara memberikan kaporit itu gimana. Nah, seperti itu, Pak. Nah, bagaimana, Bang, kalau tidak tetap tidak sembuh-sembuh? Berarti sudah nasib.
Kalau sudah nasib, ditunggu saja. Ukurannya 1 kilo sudah parah, panen habis. Hanya itu obatnya, Pak. Jangan disayang-sayang. Melonjak FCR rugi nanti. Nah, Pak, jarak dekatnya. Sudah itu, Pak, cekrek ini ada beberapa jenis. Coba diketik di YouTube. Cekrek pada ayam broiler, itu keluar salah satunya video saya. Dan trik-trik pengobatannya terlalu panjang dijelaskan di sini. Itu umumnya saja saya berikan yang tadi itu ya. Jangan salah, cekrek ini terjadi kadang sudah vaksin gumboro. Nggak apa-apa, ditunggu saja. Biasanya 2-3 hari hilang. Kalau nggak hilang-hilang berarti itu cekrek betulan. Ada juga, Pak, obat untuk mencegah cekrek. Bagus juga diberikan kepada ayam. Untuk lebih lengkapnya, bagi Anda yang mandiri, coba rajin-rajin buka keilmuan ayam broiler ini di Google ya. Nggak masalah belajar di Google, Pak. Sekarang Google itu lebih pintar daripada sekolahan saya lihat. Kalau dulu saya sibuk menghafalkan berapa tinggi Monas, sekarang tinggal catat di Google, keluar jawabannya. Bang, kalau cekrek boleh nggak divaksin? Sebaiknya jangan dulu. Kenapa? Di saat cekrek itu daya tahan tubuh ayam menurun. Nanti daya tahan tubuh ayam menurun, ayamnya nggak sanggup melawan vaksin, terjadilah sakit betulan. Ya, berbahaya, jangan. Jadi divaksin itu dalam kondisi benar-benar prima. Ya, prima itu bukan nama orang, maksimal. Nah, lihat, Pak, walaupun kandang open house, saya tetap beri itu kipas untuk meniup amoniaknya keluar. Ya. Kalau udah cekrek itu, Pak, kayak bunyi petir terdengar. Ceks, terkejut. Ayam aku sudah mulai cekrek. Banyak yang menganggap juga di kalangan peternak ini cekrek itu sudah menjadi teman. Ya. Bisa juga terjadi cekrek itu karena suhu terlalu panas, bisa, dan itu bukan penyakit. Ya, bukan penyakit. Harus bisa dibedakan. Dibedakannya di mana? Nafsu makan, berapa sak yang habis, segala macam, ya kan? Itu bisa dilihat. Kalau ayam sakit dia nggak nafsu makan, Pak. Dia kerjanya mojok, duduk, bulunya lain bentuknya, kan? Bisa lah membedakan ayam sakit. Masa nggak bisa? Jangan lupa, Pak, bagi yang ingin membeli obat lalat, baca link deskripsi atau cek juga channel YouTube saya yang satunya, channel beternak ayam broiler, atau WA ke 0831 6046 5158. Bagus untuk kandang tipe open house ya. Kalau tipe close house juga ada yang pakai, tapi saya nggak tahu cara pakainya gimana. Mungkin dia kejar lalat itu, dia semprot, alatnya mati. Kalau kandang open house lebih mudah, tinggal semprot di bawah kandang ini, selesai lalat. Ya kan? Sudah banyak yang pakai. Sudah kirim ke seluruh Indonesia. Ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Cekrek juga bisa, Pak, bawaan dari bibit. Misalnya ciri-cirinya gini, umur 4 hari sudah cis-cis. Itu sudah bawaan hatchery itu. Bisa Anda klaim garansi. Secara aturan bisa diklaim garansi. Aturan di lapangan saya tidak tahu. Ya. Konsultasi dengan PPL atau tempat PT Anda bergabung. Berapa ini mati? Sekian. Ini karena ini, buktikan, videokan, beres. Mudah-mudahan dapat klaim. Saya pernah terjadi kayak gitu. Dapat klaim 200 ekor bibit. Lumayan lah, ngurang-ngurang ini operasional. Selebihnya sehat, alhamdulillah. Sekian dulu, Pak, dari saya, dari channel obat ayam. Mudah-mudahan bermanfaat bagi Anda ya. Saya lagi nggak mau tampil di kamera ini. Jangan lupa like, subscribe, dan share video ini bagi yang ingin berniat atau hobi melihat ayam-ayam kayak gini. Ya kan? Share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.